Национ телеуынынад Осетия-Ирыстон-ы хицӕн бынат ахсы тематикон хайад. Ӕрвылбон адӕмы размӕ рахӕссынц алыхуызон ирд равдыстытӕ. Цымыдисаг сты алы кары адӕмӕн. Уый у национ телеуынынады кусджыты сӕйраг хӕс. Иу хӕс та ма ирон ӕвзагыл узӕлын ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын, архайын йӕ парахат кӕныныл. Тематикон проектты нымӕц рӕзы ӕппынӕдзух. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Реклама кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ, еу. Фарнон бадзурӕд, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Уӕ хуарз нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Бон ӕмӕ рӕстӕджы фарнӕй хайджын ут, эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Байрайут ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Телеуынынады кусджытӕн ацы знӕт бардзырд хорз зонгӕ у. Дзурӕг у, комкоммӕ эфир кӕй райдыдта, ууыл. Фондз азмӕ национ телеканал иу минут дӕр йӕ куыст нӕ баурӕдта. Хабӕрттӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл бон фондз хатты ӕмбал кӕмӕн нӕй, 70 ахӕм проекттӕ ӕмӕ аивадон ӕмӕ документалон кинонывтӕ. Ӕрвылбон дзурӕм канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы ирон адӕмимӕ баст цаутыл. Паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фарон нӕ республикӕйы уыдис 343 лыстӕг куыстуаты. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ. Куыстуаты густӕй ссарӕн ис фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, члауитӕ ӕмӕ балтӕ. Стӕм ихпырхгӕнӕн сармадзан кӕй хонӕм. Дуканимӕ бацу ӕмӕ дӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уый балхӕн, ӕхцайыл ӕппындӕр ма мӕт кӕн, афтӕмӕй. Цымыдисаг ӕрмӕджытӕ тематикон хайады райгуырынц мӕнӕ ацы ран. Эфирмӕ рацӕуынц алыхуызон программӕтӕ, ирхӕфсӕн, зонадон, бӕстӕзонӕн ӕмӕ документалон проекттӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕнынц фылдӕр. Дӕсны экспертты фӕхъӕуы ссарын ӕмӕ сӕ студимӕ ӕрбахонын. Иу адӕймагыл хатгай кусын бахъӕуы къуыригӕйттӕ. Телефонӕй та хъус, сырх зынг фесты. Бон дӕргъы куыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ мӕ телефон вӕййы мӕ къухты. Бон-изӕрмӕ фӕкӕнын телефонӕй дзургӕ, цӕмӕй адӕмимӕ баныхас кӕнон ӕмӕ адӕймагӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнын, бон куыд ацыди. Цӕмӕй фидауы цард, цы йӕ хъыгдары, цӕуыл сагъӕс хъуамӕ кӕнӕм ӕрвылбон, хуызӕн миниуджыты бӕрцӕй ӕххӕст стӕм ӕви нӕ, ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл дзурынц равдыст бӕрцытӕй. Адӕмыл уайтагъд сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Тыхсын сӕ кӕны цавӕрдӕр хъуыддаг, фӕлӕ йыл куыд дзургӕ у, ууыл ахуыр не сты адӕм. Ӕмӕ мах уыцы хӕстӕ нӕхимӕ исӕм ӕмӕ иугӕр дзуринаг и, иугӕр ӕхсӕнады цыдӕртӕ тыхсын кӕны цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, уӕд, уӕд сыл дзурын хъӕуы. Мӕ бон ӕрхӕссын у ахӕм дӕнцӕджытӕ ӕмӕ иуӕй-иу равдыстытӕ ӕцӕгӕйдӕр рауадысты ахӕмтӕ, ӕмӕ ирон телеуынынады, ирон ӕвзагыл уыцы хъуыддӕгтыл никуыма ничи дзырдта. О, дзырдӕппарӕнтӕ дӕр вӕййы, уый фӕстӕ, ома, ӕгӕр кӕд уӕндон стут, зӕгъгӕ нын уайдзӕф чи бакӕна, ахӕмтӕ дӕр нӕм разынди, фӕлӕ сӕ фылдӕр, сӕ 95% вӕййынц уӕддӕр афтӕ, ӕмӕ нын бузныг чи фӕзӕгъы. Иугӕр райдыдтат уыцы куыст кӕнын, зӕгъгӕ, уӕд ыл дарддӕр цӕут ӕмӕ уын бирӕ бантысы. Телеканал ма сног кодта йӕ раздӕры проект, фӕстӕмӕ эфирмӕ рацыд, йӕ архайджытӕ зондӕй кӕм ерыс кӕнынц, ахӕм телехъазт, зӕгъӕй. Чи йыл кусы, уыдон фӕнды мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын, науӕд ыл суанг хъӕуты дӕр дзурӕг скадавар ис. Хӕдӕгай, хъӕуты тыххӕй нӕ телеканал сӕ нӕ ферох кодта. Цӕмӕй тыхсынц, цы сӕм ис хорзӕй, адӕм сӕ бонтӕ куыд ӕрвитынц, уыдӕттӕ сты программӕ комӕй-коммӕ дзуринӕгтӕ. Эфиры вӕййынц ӕрвылкъуыри, бирӕ бакусын фӕхъӕуы, цӕмӕй йӕ бацӕттӕ кӕнай. Ныртӕккӕ уынут, нӕхи кусджытӕ дӕр арӕх кӕй нӕ уынынц, уыцы ныв. Гуыбаты Людӕ кусы комкоммӕ эфиры йӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Фӕскадры къӕрцхъус сты нӕ оператортӕ. Уыдонӕй аразгӕ у уӕ экрантыл нывтӕ кӕрӕдзи куыд ивынц, уый. Эфиры рохтыл та ӕндӕр кусӕн уаты хӕцынц режиссертӕ. Иры номдзыд хъӕбул Хетӕгкаты Къостайы номыл тематикон хайад бацӕттӕ кодта фыццаг ахуырадон хъазт Ирона. Къостайы фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, викторинӕ баст уыд поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Уӕлахиздзауӕн балӕвар кодтой путевкӕ сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон центр «Орленок»-мӕ. Ӕмӕ уыцы фӕлтӕрддзинадӕй нӕ зӕрды спайда кӕнын ис фидӕны дӕр. Нырма уал сусӕг хабар фӕуӕд. Уӕвгӕ, сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын цы программӕйы хӕс у, уый дӕр нӕм ис, йӕ ном, йӕ уӕлӕ, цы сусӕг кӕныс, зӕгъгӕ. Зындгонд адӕм дзы раргом кӕнынц се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ. Вӕййы афтӕ ӕмӕ фыццаг хатт. Мӕ цӕст дын уарзы, цӕмӕй дӕ фӕндӕгтӕ уой лӕгъз, ӕнӕфыдбылыз, зӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ. Аивад чи уарзы, уыдоны бабуц кӕнӕм курдиатджын адӕмимӕ фембӕлдтытӕй. Арӕх нӕ телеканалыл вӕййынц сфӕлдыстадон изӕртӕ, концерттӕ, музыкалон изӕртӕ. Национ музыкӕ раст цыма уд дӕр дзӕбӕх кӕны, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, цы ма уыдзӕн хуыздӕр Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестры цагъдмӕ байхъусынӕй. Уӕлдайдӕр та сӕ уазджытӕ оперон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ ирон театры артисттӕ куы уой, уӕд. Зӕрдӕйы фӕндтӕ, нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг дын. Национ телеуынынады зӕрватыкк арвы цъӕхты пӕр-пӕр кӕны ныр 5 азы. Йӕ тыхыл ын тых чи фтауы, уыдон сты нӕ фӕскадры кусджытӕ дӕр. Кӕд сӕ адӕм нӕ уынынц, уӕддӕр сын иу минут дӕр уӕгъд рӕстӕг нӕй. Уыдонӕй аразгӕ у, зӕгъӕм, амонӕджы кӕнӕ уазджыты аив бакаст, се мрӕнхъ инженертӕ, оператортӕ, шофыртӕ, монтажертӕ. Монтажеры куыст у цымыдисаг. Хаттӕй-хатт дӕр нӕ бахъӕуы баззайын хсӕвмӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ куыст вӕййы, бирӕ программӕтӕ, кӕцытӕ хъӕуы сӕмбырд кӕнын. Кӕд нӕ куыст зындӕр у, уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ программӕтӕ креативимӕ баст кӕй сты, уый тынг хорз у. Нӕ фӕсивӕд фӕзминаг сты, сӕ цардуалдзӕджы банкъардтой телеуынынады артдзӕсты тавс ӕмӕ йӕм сӕхи тавынц. Ӕнтысы сын, ӕнгомӕй архайынц Ирыстоны фыццаг национ телеканалы рӕзтыл. Куыстыл иузӕрдион, хӕлармӕ фӕкӕсынмӕ гӕппӕввонг, зӕрдӕйы ахастӕй та хъӕлдзӕг. Раст мӕнӕ нӕ хъӕлдзӕг чызджытау ӕмбалджынтӕй. Студимӕ куы бахизынц, уӕд уый уӕлдай рухс вӕййы. Ӕмбалджынтӕ сӕ алы равдыст дӕр бабӕттынц къӕлиндары цы ахсджиаг цаутӕ вӕййы, уыдонимӕ. Студимӕ ӕрбахонынц йӕ цард ӕмӕ дӕсныйадӕй дисы чи фтауы, ахӕм адӕмы. Программӕ амонынц хъӕлдзӕг чызджытӕ ӕмӕ уый алыхатт дӕр бӕрӕг фӕдары. Хатгай кӕцыдӕр темӕтӕм зын вӕййы ссарын, зындӕрӕй нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг фӕхъӕуы уазӕг ссарынмӕ, цӕмӕй иронау дзура, зӕгъӕм, цавӕрдӕр профессионалон темӕтыл, программировани уа, SMM уа. Фӕлӕ уӕддӕр фидарӕй мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нын бантысы ссарын алы сферӕйы дӕр иронау чи дзуры, ахӕм геройтӕ. Ӕрбацӕуынц нӕм ма афтӕ цы темӕ зӕгъдзыстут, иронау ацы темӕйыл нӕ дзурдзыстӕм, махыл уӕддӕр адзурӕм. 5 азмӕ бирӕ цаутӕ федтам, архайӕм нӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл ӕмӕ нын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Нӕ федералон ӕмӕ регионалон хӕрзиуджыты ӕвӕрӕнтӕ хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, нӕ юбилейы хӕдразмӕ та фӕуӕлахиз стӕм националон преми «Моя земля Россия», зӕгъгӕ. Абон дзы цы ӕрыгон журналисттӕ кусынц, мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуынц, уый уын зӕгъон, уымӕн ӕмӕ сты абон кӕстӕртӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг нӕ рох кӕнынц, не взаг нӕ рох кӕнынц, иронау дӕр амонынц, дыгуронау дӕр амонынц, стӕй сӕм ис ног хъуыдытӕ ӕмӕ абон хъуамӕ кӕстӕртӕ размӕ цӕуой, сӕ уидӕгтӕ ма рох кӕной, се гъдӕуттӕ ма рох кӕной, афтӕмӕй ӕмӕ мӕн абон стыр арфӕтӕ кӕнын нӕ национ телеуынынадӕн йӕ фыццаг юбилейӕй 5 азы. Не сфӕлдыстадон къорд расидт курдиатджын адӕмы зарынмӕ сӕрӕн чи у, ахӕмты конкурс. Ӕркаст «Азар-ма»-йы сӕхи равдыстой куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уый фӕстӕ дисы ӕфтыдта инструменталон телепроект «Фӕндыр»-мӕ. Конкурсты руаджы тӕмӕн скалдтой ног ӕрыгон стъалытӕ. Уый агуры фӕндаг дӕумӕ, фӕлӕ мӕ уды цомадон бӕрзонд гӕдзӕх цӕргӕс йӕ базыртӕ радта мӕнӕн, уый мын загъта. 5 азмӕ нӕхи бафӕлвӕрдтам алы къабӕзты. Хуыссын кодтам зынгсирвӕзтытӕ, гӕпп кодтам парашютимӕ, цымыдисаг ӕмӕ ӕнцон ӕвзагӕй дзырдтам ахсджиагдӕр цауты тыххӕй. Уыдыстӕм алыхуызон горӕттӕ ӕмӕ-иу уырдыгӕй комкоммӕ эфиры дӕр рацыдыстӕм. Тагъд рӕстӕджы та нӕм фӕзындзӕн ног ахуырадон программӕтӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Канд фӕсивӕдон нӕ уыдзысты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ма цымыдисаг уыдзысты кӕстӕртӕн дӕр, хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Ахуырадон программӕ ног цӕттӕ кӕнӕм, уый уыдзӕни ахуырадон сывӕллӕттӕн. Нӕ программӕтӕй иу цӕттӕ кӕнӕм, уый та раздӕр ӕмӕ нырыккон цард кӕрӕдзимӕ куыд баст сты, уый равдисдзыстӕм ӕмӕ йӕ цымыдисаг хуызы фенын кӕндзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Телеканал комкоммӕ эфир ӕвдыста егъау спортивон турниртӕ, бӕхылдугътӕ ӕмӕ симфонион оркестры концерттӕ. Нӕ республикӕйы рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ ӕрдзӕн дӕр нӕм бынат разынд. Телевизормӕ кӕсджыты зонгӕ кодтам Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф кӕнӕ хӕххон хъӕуты цардимӕ. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзт ӕмӕ фермерты архайд ирдӕй ӕвдисы программӕ «Хӕдзарадон». Актуалон фарстатӕ дзы сӕвзӕры ӕмӕ уыдон нӕ экономикӕйыл куыд ахадынц, уый у хъӕугӕ равдыст. Иннӕ равдыст у заманӕй, ома кӕйдӕр хӕдзары цавӕрдӕр дзаума ис, чи зоны, ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕмӕн ницӕуыл дзуры, фӕлӕ йӕ хицау куы раргом кӕна йӕ сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд дисы дӕ бафтаудзӕн. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕрыгон фӕлтӕрӕн хай кӕнынц телеуынады дӕснытӕ Гӕзайты Зоя, Тедеты Индирӕ, Секъинаты Альбинӕ, Туаты Алинӕ, Хуыбылты Жаннӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Уый канд сфӕлдыстадон кусджытӕм нӕ хауы. Телеуынады куыст техникон ӕгъдауӕй кӕй къухы ис, уыдон дӕр сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Иууылдӕр цӕрӕм раст иу бинонтау. Не взаг уый махӕн у нӕ хӕзна, фӕлӕ мӕ программӕйы архайджытӕ та сты ӕндӕр адӕмыхӕттытӕй. адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, нӕ? Мӕ мӕм чи нӕ уыди, уырыссӕгтӕ, дзуттӕгтӕ, украинӕгтӕ, бердзейнӕгтӕ, туркӕгтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хуыздӕр хӕрзиуӕг адӕмы уарзондзинад у. Архайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй дзы нӕ къух макуы фӕцух уа. Нӕ зӕрватыкк афтӕ бӕрзонд стахт, афтӕ дӕрдтыл фӕлгӕсы ӕмӕ дзы сӕрбӕрзонд стӕм. Кӕй кӕрты нӕ ныззарыд, иу ахӕм Ирыстоны нӕ баззад. Йӕ хъӕлӕс зӕланг, зӕрдӕйӕн адджын. Цӕрӕм уыцы ныфсӕй ӕмӕ ма йын йӕ цъыбар-цъыбур Ирыстоны цӕрджытӕ бирӕ азты кӕй хъусдзысты. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Такоты Георги. Ирыстоны хабӕрттӕ.